Good morning, everyone. Friends, kanaydayni ko tini phungni tamo pusaka saini tamo mui sangnai tongo. Tini 90 rusani chwraino school rohorbai khai ko chwraino school rohorbai tabui ko elegja sai tongo. Elegja mui borok belai kheno chana muchungkha amoni bagaino elegja no sainai mui borok chakhainai. Miyao elegja paitimani belai kheno hamjago elegja mui borok elegja chamani belai kheno kaham. Jorio thui rok khao sugar control ongo amoni bagui waisuksa chana nango hinui elegja mui borok songkha thokri songlai elegja ni bagui butui boksai tongo berma busu khibika berma busu khibui nai tamo orogo elegja khichonai rikha khichonai tamo mung phunai koyak minute mung phunai rusun rinai iko tamo rusun tongui tongjak iko mungkha tamo rusun riui rikha tei site o ah bokrok tongmani ah bokrok no kisa piyaj riui nai moso yokhai chanani muchungkha hinui thokisa rinai piyaj rusun riui nai moso yokhai moso baja hai kisa khaita asukno tata friends.